di hita saluhuna di ruas ni Tuhata Yesus Kristus. Naing tamulai ma parmingguon ima minggu tahun naing baru jalan yang masuk meta tu profesi permingguan sudah meta saluhuna jongjong. Hudul mahamu akamang. Nuaeng pasahaton nami matabi Tuhamu sudi ruas ni huriatta na marminggu nuaeng di bagas coroon songoni na marminggu nuaeng marhite live streamingon di tonga-tonga ni bagas nabi lani taparrohahom ma acarata. Huriani Tuhatta tapuji madebata ama anakna Tuhan Yesus Kristus dohotot di porbadia naung paluacok kita mamulus tahun 2020 nauk salpui jala naung mangalehon tahun 2020 sadon tuhita sialani atas gorni parhalaru ni huriatta pasahaton nami ma tuhita saluhukna selamat tau baru ma dihita saluhukna. Debatado mual ninasa pasu-pasu natajalo di bagasan ngulut taun tibuldo jahuba jala si pujion si tutu tung nasohadu duado hati bulon nai alani i ganopari do tapuji dohot tapasangap guarna sahat rodi saliling lilingna jahubado situkul sude akka nanaing tinggang jala si pahehe sude akka natuki meroha mangaranap tuhoro akka mata ni sasudina jadi dilehon hotu nasida si panganon nasida ditiki nabi dibuka horo tangamu pasobu lomo ni rohani nasa na mangulu na bonardo jahuba di saluhut akka dalanna jalabasa di bagasan saluhut jadi-jadian nai. Marulupulup jala marlas ni romaha mahita marsobbatu debata tahubasi marohatta marsaur tumangihon hatana atong tapauduk marohatta tapalowas marebata mian di bagasan parsauratta di bagasan tikion hudul masudi hita parhaladu. Bongot mahita tu parminggota, mari di mahita sen buku di nomor 70 ayat 1 ayat 2.
mar hite-hite goarni debata ama, dohot goarni anak-na Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni to di perbadian na tuma palangit dohot tanoon. Amen. Audo Alpha, audo Omega, bonana dohot ujungna ninna Tuhani. Na adong dohot naung adong hian, dohot naro, pargogo na sumurung. Haleluya. Martangiang mahita. Ale amanami na di banua gijang, di bahek kodo anak haholongan ni roham tutoro ni patik, asa di palua akana ginonggoman ni patik, urupi hami, asa dohot tami dapotan haluoni, jala asamia kami di bagasan harajaumu, marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tangyo kamuma patik ni debata di minggu tau baru sadarion imana tersurat di Sadar Raja-Raja 2 ayat 3 songonoma didok disi jala radoti panguluyu tu Jehovah di Batam asa marparangi hodia kedalanna laho mangaradoti akka patikna akka tonana akka uhumna dohot akka panidangyonna hobar tuna tersurat di bagasa patik ni si Musa asa marbisuk ko di sude si bahenomu doho di sude natinebak ni roham di si ido sahatna atong rak mangidogo gumahita siat Tuhan debata ale Tuhan debata saya pergugoi mahami mangulahon no par patik ni. Amin. Ratu Maila Audis
nahina holongan itu hatta Yesus Kristus. Tamado hita madok moliate tu debata naung upas-upasuho sada tahun na baru di hita. Didongani do hita manalpuho tahun na buruhi, mamasuhi tahun na baruon. Gudang do na masa na taadopi di tahun na salpui. Nunga mardosa hita maradopod debata doho maradopod dongata. Alani tapau du bema rohata martangiang nahohom mangudukod di bagasa rohata mangido hasesani dosata. Alei Jehovah debata amanami, asima roham dihami, palabas rohami da pangalahonami di tahun nasalpui, go dosa dohami, ay jot hulau si hami patimu, daku haholongi hami hosian nasa rohanami, dongan nami pe dang dosod diri nami hubaik kami. Gudang dosa nami maradopon keluarga nami, hurak kolong rohanami nasaripe namarianakon dohot marnatoras. Gudang dosa nami di ulon nami, jo tami manipil sian asini roham. Gudang dosa nami maradopon na humaliak kami, jot hami gabi pertutuhan dinasida. Asi roham, saya marpamuati maroham di dosa nami, sesa saluhut hagiduhon nami, alani anakmu Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Baga taringot do hasesani dosa. Songono do hatani Jehovah, unak ko mabiar, ayaw do siluluhok ko, nung nga pola hujo guarmu, au napunaho. Hasangapo madidibata na digijang. Amen.
tabegema hatani debata turpuk ni ari minggu tahun baru sadarion imana tersurat di Galatia 4 ayat 1 ayat 7 alai odo hudok saliling dak dana dope paniani dang dia ibarna dohot anak somang ati pe ibana napuna sasudene songoninang dihita di hadak dana hotai di parhatoban si sia-sia ni hasiangan odoh hita asa ditobus akan aginonggoman ni patihi asa tajalo ruhut para maun dibaheni dang behato bako tung anak do alai molo anak laos paniad do marhite siad debata ido sahatna martua do akan natumangihon hatani debata jala naupiopsa amin. Tidak ko maha porsiaw tay songon nahina tidak ko nidong atas saha porsiaw di sadok portibion rap mahita madok au porsia di debata Jehovah ido ama pargogo naso hatu dosan natu mapalangi dohotan au porsia di Yesus Kristus anak ni debata Jehovah nasasadai imana tinukuhon ni si Maria nagabe-gabea siato di perbadia adorang sohaguguan ido tuhata natu mau nagernik di panghuman ni 100 namate terpajal do ibana di hau pinar silang na tua tubono toro dung ditanom na mula mangulu diari patuluhon nama naik tu surgo lahudung tu siamun ni debata Jehovah amanai pargogo naso hatu dosani disima ibana pamamula sogo totanoon manghumi halak na mangulu do namate au porsia dito di porbadia jala adong sada huria nabadia huria hatau panalat Kristen akan nabadia doho dihasasani dosa doho diatai nama do mula mangulu sogot daging ni halak nang mate doho dihanguluan nasora sudah amin. Tabegema sunggul-sunggul di parpungata minggu tau baru di Tikion. Na parjulo di hari Minggu tanggal 3 Januari 2021 tapatupado parmingguon song nasomal 2 hali ima di pukul
sia manogot dohot di pukul 10 lalu botari jam 6 sore. Pukul sia marhata Batak, pukul 6 sore mar bahasa Indonesia. Napa dua hon sadarion papungu pilihan namar boho dohita ima tu ulaun napo sobulung hatopan tapapungu anoni dung sidung jamita hobartusi di pilihan sada anona dorang sejamita tapatu pado tolu kantong persembahan songonima soso-soso manang buah-buah di tengah-tengah ni perpungatan kion jalan waing mangihuma acarata di napasahaton selamat tau baru mewakili ruas dohot parhalado tuhita saluhutna upasat tamima tu amang situa James Silitonga. Salam. Shalom. Horas. Horas. Selamat tahun baru ma di hita salutna. Selamat tahun baru. Yang kami hormati amang pendeta resort, amang pendeta S. Simanjuntak. Yang kami hormati amang pendeta M. Sitorus, dohot amang pendeta Sitio. Juga dongaku sude parhalado. Dohot amang inang Naposo yang hadir di saat ini di ibadah ini maupun yang mengikuti ibadah lewat live streaming. Puji syukur kepada Tuhan kita bisa tiba di tahun yang baru, tahun 2021. Kalau kita melihat ke belakang bagaimana luar biasanya pimpinan penyertaan Tuhan pribadi demi pribadi maupun keluarga lepas keluarga, kita masing-masing melewati tahun yang lama, tahun 2020, dan tiba di tahun yang baru. Tahun yang baru ini pun tahun yang penuh misteri, kita tidak tahu apa yang akan terjadi di depan kita, di perjalanan hidup kita. Tapi yang satu yang kita tahu, bahwa kita selalu bergantung, berharap hanya kepada Tuhan. Memang ketidaktahuan akan masa depan membuat kadang-kadang timbul kecemasan, kekhawatiran. Tetapi firman Tuhan yang selalu dikumandangkan di gereja ini, yaitu gadamu dan tongkatmu di dalam Mazmur 23 itulah yang menghibur aku, atau Tuhan itu bertahta dari dahulu kala dalam Mazmur 55 ayat 23 juga firman itu tidak berubah. Ya, penyertaan Tuhan tidak berubah di dalam kehidupan kita, amang inang sekalian. Itulah pengharapan buat kita masing-masing. Khususnya di tahun ini pun situasi pandemi COVID tidak ada yang memprediksi akan selesai di bulan 6, di bulan 7 tidak ada yang tahu. Artinya protokol kesehatan tetap kita jalankan di dalam beribadah, ya, di dalam memakai masker, menjaga jarak dan juga yang lainnya. Ya. Jadi khusus buat kita KBP Pasar Minggu saat ini secara statistik KK kurang lebih 1.100 kepala keluarga, jiwa kurang lebih 3.400 dan yang berusia di atas 60 itu kurang lebih 700 jiwa. Ya, dengan situasi pandemi yang kita tidak tahu tahun ini kapan berakhir, jadi merupakan suatu tantangan tersendiri di dalam kita baik Parhalado, juga pendeta dan juga semua ruas. Bagaimana kita bisa meningkatkan pelayanan dan tidak hanya kuantitas, tetapi kualitas pelayanan kita di tengah-tengah situasi pandemi saat ini. Itu yang selalu ditekankan oleh Amang Pendeta Resort, bagaimana kreativitas pelayanan itu ditingkatkan. Ya, kita tidak bisa monoton mempertahankan model-model yang dahulu, karena memang satu hal sudah pasti kita susah ketemu, karena lebih banyak sekarang PA juga lewat Zoom, lewat online, ya itu. Jadi itulah memang merupakan satu tantangan tersendiri buat kita di tahun yang baru dengan ruas jiwa yang begitu banyak, ya. Dan juga sudah kalau kita lihat statistik kehadiran kurang lebih hanya sekitar 30% mungkin yang hadir atau yang tersentuh di dalam pelayanan yang selama ini kita kembangkan. Jadi memang
perlu lagi dipikirkan bagaimana bisa menjangkau yang lebih luas lagi sehingga 3.400 jiwa ini ya 1.100 kakak dan yang lansia kurang lebih di atas 700 bisa kita layani lagi di tahun yang baru ini. Jadi Amang Indang sekalian, khususnya Dongaku Parhalado, di COVID ini satu hal yang bisa kami pelajari adalah masalah komunikasi, yaitu tantangan tersendiri di dalam hal komunikasi karena membuat COVID ini kita jarang keluar rumah, jarang ke gereja. Jadi perlu adanya satu komunikasi yang sangat intens terus menerus ya. Paling bagus bertelepon, kemudian berbicara jelas apa pesannya, apa yang diinginkan ketimbang hanya WA ya. Apalagi masuk di WA grup pesannya nggak jelas apa maksudnya ya kan. Jadi hanya membuat kita berputar-putar di dalam komunikasi. Jadi memang tantangan yang paling sulit di dalam pandemi ini kalau menurut saya salah satu adalah masalah komunikasi di antara kita pendeta, dan Parhalado dan juga dengan ruas ya. Jadi dituntut satu harus menambah frekuensi komunikasi ditingkatkan ya sehingga jelas persoalannya. Ya, kalau dulu sebelum Covid hampir tiap harinya ketemu di gereja, tapi setelah Covid kan jarang karena dibatasi keluar rumah. Cuma kalau komunikasi nggak intens, hanya lempar di WA aja, kita nggak ngerti apa maksudnya, apa maunya, ya kan tidak jelas. Jadi menimbulkan anggapan-anggapan yang kita tidak bisa memahami bagaimana solusinya. Jadi memang itulah yang bisa kami sampaikan. Kami bersyukur, kita semua bersyukur bagaimana Tuhan memimpin kita di tahun yang lama, ya. Tangan kuat kuasanya itulah yang memimpin kita, bahkan mungkin lebih luar biasa lagi di tahun yang baru ini. Kiranya Tuhan memberkati kita sekalian. Shalom. Noaing upasata matik itu inang situa ze boru nabi topulu ditangi yang pangodianon. Martangi yang maita. O ale di bata Jehovah, nambar habangsa, namar mulia di Banua Gijang. Di Banua Gijak pehuali Tuhan, jonok doho Tuhami akka, na jauh-jauh tuguarmu nabadiai, marhite-hite anakmu Yesus Kristus Tuhan nami. Tuhan, dison punggu dohami, ruas dohot Parhalado ni HKBP Pasar Mingguon, songoni manang akka ama ina naposo remaja sekolah minggu na sedang mengihuton ibadah live di Jabu Nabi. Rodo hami tujulom ali Tuhan madok mauliate. Siala hahipason nami diriring hodo hami ali Tuhan. Sian ari nasalpui satu tikion tari pardope hami tutau baru Januarion. Pinuji pinasangak maguar munabadiai ali Tuhan. Tuhan, bonon nami do elik-elik nami to tangamu dabadiai. Ima akka ruas nami, manang di dia pemaringanan. Akka sekolah minggu, remaja, naposo, songoni nang ama ina nami, manang di dia pe nuaing maringanan. Ale Tuhan, toktong ma todi porbadiai namian di rohanami gaduk mersada-sada. Songoni manang ali Tuhan, akka keluarga na dibagagan duka cita di tikion. Homa ali Tuhan pangapul na sumurong. Unang gabi mago hapor siyaon nasida. Ali Tuhan, songoni manang akka rencana-rencana nami ali Tuhan ganuk mersada-sada. Keluarga per keluarga. Tuhodo ali Tuhan pasahaton nami, asa homa na pasauton ali Tuhan, sude aha rencana ni di pikiran nami ganu mersada-sada. Tuhan, buanon nami dotong huria nami, ima HKBP na boloni. Homa toktong ali Tuhan, na mga ramoti na sida, diulon na sida, ima pimpinan nami, pimpinan HKBP na baru.
amang Robinson butar-butar songoninang akka jajaranna. Tarlumobi ma ali Tuhan, huria nami HKBP Pasar Minggu, naniuluhon ni amang pendeta Sobok Simajutak, dohot jajaranna, songoninang hami parhalado ali Tuhan. Urupi pargogoy ma amang padita namion ali Tuhan, asa toktong, di bagasan, ketabahan, kesabaran imana ali Tuhan. Lao mimbina hami akka parhalado. Lean matu nasida ali Tuhan, to di porbadia margogo nasida ali Tuhan. Lao pasahaton akka baritaw naulu siyakko akka jamita. Anggiat mangulu mahali Tuhan di bagasan rohanami. Ganu marsada-sada. Tusude ruas ni HKBP Pasar Minggu. Tarlumoboy mahali Tuhan tuhami akka parhalado. Surduk kembali Tuhan tangami tu bagasan rohanami ganu marsada-sada. Asa mardami sonak kami ali Tuhan. Di pelayanan nami, turuas nami sude HKBP Pasar Minggon. Tuhan bonon nami dotong, ima pamareta nami di bawah pimpinan Joko Widodo, songoninang akka jajaran na. Margogo mali Tuhan nasida, dinalaw mangula si ulaw na, mardami sonak kami di negaraon. Domasyak kami ali Tuhan, akka persoalan-persoalan naso hinalmon ni rohan nami. Tarlumobi di huria nami ali Tuhan. Sahat matuho ali Tuhan. Sude akka holso-holso ni negaraon. Holso-holso ni rohan nami ganu marsada-sada. Buanon nami dotong ali Tuhan. Ima akka anak ni negara, tentara, polisi. Na di perbatasan. Tuhan, urupi nasida ali Tuhan jala pergugui. Lean tu nasida ali Tuhan. Ketabahan, kesabaran, lau menjaga negara namion, asanggiat hami sonang soharibu-ribuan, mamuji warmu nabadiai. Tuhan, tunggok dosa dohami ali Tuhan. Alani naroma hami tujulom mabuat dosa nami. Tuhan elelik nami, sesahon madosa nami ali Tuhan. Asa unang pangabati ali Tuhan tu pasu-pasu, naneng pasaton bitu hami ganup marsada-sada. Pasat hai matangyang onel Tuhan, marhiti-hitian amu Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Mari dihita las papung pilihan tulu kantong. Di bahenje
ni debatana no sumurung sian saluhu naroha imana mangaramoti ate-ate dohot pikiran munabi di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Urian itu hatta hama kadongan saha porseon tapar saulihom ma hatan itu hatta na pabor hatok kita Huria Kristen Batak Protestan madalani tahun 2020 sadaon na dienet sian buku nisi Musa paopaton bidduonom ayat 22 sahak rodi 27 nalaos pinatomu-tomu ni pucuk pimpinan ni Huriatta Bupui Porus Pendeta Dr. Robinson Butar-Butar songonom mahatan itu hatta tersurat di Turpuki dungi romose hatani jahuba tusi Musa songonon patol hasma hatakon tusi Aron dohotu akka anak nai ikon songonodo dohonom muna tuhalak Israel lahoma masu-masu nasida sai di pasu-pasu jala di ramoti jahuba maho di pasodak ko jahuba mabuhina tuho jala asi rohana midaho di dopak ko jahuba mabuhina tuho jala di pasarhon ma damena tutodim ikos songonima appehonon nasida goarhu tuhalak Israel asa ahu mamasu-masu nasida ima sahakni Turpuki hamu dongan ganup ruas ni Huria Kristen Batak Protestan nah hinaholongan di ganup inganan di Indonesia nang di seluruh di duru ni Indonesia di bagasan goar ni Tuhan Yesus Kristus. Luas samu mazolwau atas goar ni sudi perhubes ni Huriatta di hatopan doh di distrik songoninang di Akaresot, Huria, pos-pos pekabaran Injil, dohot lembaga ni Huriatta, ima aka partohonan naguktiki, dohot partohonan nasuguktiki, padohot akka parhalado naso partohonan disadok Huriatta makorasi hamu dohot hataon dibonan di tahun 2020 sadaon selamat tau baru ma di hamu saluhukna tapuji ma debata situlu sadai na mangurut ngulutta marsada-sada boy hita tolhas ya tahun 2020 tu tahun nai baru 2020 sadaon tamado hita marlas ni roha dohot mamuji-muji debata pardenggan basai ayatik pe bahat situtudo naduk-duk natadopi dohot tabulus songon akan aporsea di tahun 2020 terlumuwi hinorhon ni pandemi COVID-19 na panusai ngulutta sairap duibana dohot hita ganup tapasangap warna ayatik pe taadupi hinamaul ni ngulu-ngulu parsahiton hagugutan nang habot ni roha saliling satau bulun 2020 toktongdo di ramoti ditugu-tugu jala di parbadiai, jala di palua, Tuhani dohita. Tung holong dorohana bidahita zolma natinoppanai di sadok portibion. Anung ngajupang be vaksin maralohon COVID-19 siyai. Jala marusaho do pamaretata padokkon dohot
matsagihon tu sadok rakyatta, asa tung margogo pamatakta mangalo kopis sapulusiai. Atik pedang tabo todope, sadia leleng nari asa boy ris adong vaksini, persaulihonon ni akabangso di Portibion. Tama tapuji guarna, ay daksau besiaponon ni kopis sapulusiai ngulutta. Dang di pasobu ibana kita, torus manaon, tumatangis, hira anak ni manuk na sumariduk. Jala tama tapuji guarna, ay diurubi do hita, satia manang uduk, patupa 4M. Dingulu nang ulauta, songon na sinuson ni pamareta tu hita, ima, marmasker, majaga jarak, mamuri tangan ias, dohot manulak marsaur dohot bahat jolma, manang patupa kerumunan. Arok doroha boy kita ganuk ruas ni HKBP patupa 4M. Jalaboy gabe tiruan diak kadongatta saripe sabagas hoberjabu nang tuakka na di humaliakta dalatta gabe pasu-pasu tu Portibion. Dukta puji tu hatta siala ni padonganyon na tu hita ti tahun 2020 manata mahita tu jolo somal do tapasukutod di bona ni ganut taon sukus-sukun na mangihuton songod dia do ulaning ngolutta marsasahalak di tahun 2020 sadaon songod dia mahita madalat tong ngolutta asaboy tadungdung natatahi dapot na niluluan jupang na zinalahan di tahun 2020 sadaon songod dia mahita kana porsea di Kristus Yesus na marsaur di bagasan Huria Kristen Batak Protestan patupahon ulaw ni Huria di tahun 2020 sadaon di Tirkat Hatopan distrik Resort Huria nak pos-pos pekabaran Injil songoni nang lembaga na tahubasi di Hatopan nang di ganuk Huria nang di ngolutta marsada-sada dohot akan asing. Di tonga-tonga ni panukunion na songoni di bagasan sadarion hatani de batama makulingi kita danga pala pangajarion manang soso-soso taringot tu dia masih patu-pauta jala songod dia hita mangulu di taonon songon akaruas ni HKBP nadenggan marsaur manidangi dohot marasi roha jaladang hatana na manguhumi hita namura medebu tubagan sedosa ya hatana tu hita sederion alai apalah hata pasu-pasu do pinasah nibana tu hita di bagasan sederion di natapa adop-adop bohita tu ibana di bagasan tangyangta debata mual ni pasu-pasui aya pala debata mual ni pasu-pasui nama masu-masu hita sadarion ido nama katai dohot kita sadarion jala masu-masu hita aya pala hata pasu-pasu na pinasaha na tu bangso na pinili nai marhiti malim aron na zului ido hatana tu hita sadarion hata pasu-pasu na pinasaha ni malim aroni nunga gabe hata pasu-pasu pinasaha ni demata tu hita ganup sudut na tumua dohot sudut na poso ima hita na marsaur di HKBP na tahaholongi Huria ni Kristus Yesus na pinajongjong na lubi 150 tahun na salpui dohot di permudu-muduna sahat tu partikian digital dohot pandemik COVID-19 di tikion hata pasu-pasunai di pasahat tu hita HKBP marhiti akana posona akapadita sai di pasu-pasu jadi ramoti Jahoba maho di pasodakkon Jahoba mabuhina tuho jala asima rohana midaho di dopakko Jahoba mabuhina tuho jala di pasaorhom ma damena tutoddim
daktagamon solas rohatta pirtod ditta tabbagogotta hiras rohatta jala hirpas lakatta dukta begi tarimang rimangi tajakkon taulahon tahaporsiai jala tahaposi hata pasu-pasu sian tuhattai ganu dohita salilingon naung tarpasu-pasu sialani hata pasu-pasu nauk tajakkon sian ibana marhite aka naposona asa lam takas dihita tuatta na pinasupasu ni debata sada mual ni pasu-pasui denggaddo patorangon onopsa hata pasu-pasu na tuhita ganub perjulu debata mamasu-masu hita di bibeltai ia nahinakam ni hata pasu-pasu dak pejit manak sempit alai hibul say hibul-hibulna komprehensif holistik dan jala integratif partodion psikologis sinadongan na meragami parsaoran sosial politis do akalan nasing do dihakam pasu-pasui pinopar sinadongan hahipason alai do nang akana asing na sohagwaran hita dison isarani habisuhon nang aka inovasi manang kreativitas doh akan asing nai alani i unang ma tapazepek pasu-pasu natuhita alai ikom ma ditodim pasu-pasu nai tuhita sadarion nang ditaonon nang dungi muse unang ului pangatusion na pejek pasu-pasu nai tuhamu jakon halat somma pujima ibana paduahon debata mangaramoti hita marhite akadalan na nabui doho nasubuyat tu satta adong marhite akka hazamotot tasadiri adong marhite akka namangula di ke amanatta di negaratta nang akka napatibbo imunitas ni pamatangta adong marhite akka nadiduru di hatawota nang di partikian di sitalon ramotan ni debatado hita di taonon terlumuwi di partikian dohot inganan na diguhi aka ancaman na tarida dohot na sutarida di hita cakon jalah aposi pangaramotion na dingulum di taonon tangiakta diramoti matong maksota maradupun akka si partahi hazahaton nanaing manggaori dohot manusai nguluni negaratta patuluhon jahuba pasodakko bohina tu ganup hita nanidok na iba na sadiri pasodakko na dinggan labas ni roha markite haroro na sadiri na digobarhon markite hata bohina juk do hata pasodakkon buhinaon di gobarhon di bibiltai di bagasan parnguluon manang konteks ningulu na tongon mengadupi hasusaan hagugutan di sima roiba na paluahon dakta gamon melua ngulutas yen akka nasongoni di tanoon alai tapapos marohatta nang napaluon na duhita markite na iba na sadiri ro paluahon hita ganu dorahita nunga makilalahoni di palua ma akka hitaon dongatta sisolhotta sian kopit sapulusiai nang diragam ni mara nanaing manusai gulutta paopaton debata marasiroha midahita danga dong hita nalias dosa naso marhagalion alai sadarion marasiroha do ibana midahita dang di balotson akadusa dohot hakurangatai di tahun nasalpui di bagasan ulaun ni Yesus Kristus doi di patupai bana di pasikop jala sasikop sikopna dang diuhui bana hita sadarion alai diasido
palimahon debata maddopakkon buhina tuhita. Hata maddopakkon patuduhon na di tongat-tongat tadi bana. Ia hadir. Molo dituddal honibana do buhina sian hitaon. Roma kahasusan tu tongat-tongan ningulutta. Alai molo rido pakko buhina. Sau mapalumehonon na pasu-pasuna. Tuhita, tu keluargata, tu huriatta, tu bangsotta. Paunopon depata pasaorhon dame manang sialum. Ima haluaon nahibul. Ima namalua sian mara. Sian hazahaton. Sian habogoson na sumalin. Dohot haluaon na marhatigoran manang damai yang adil. Ala songonido HP bagas dohot bidang ni pasu-pasu ni debata natazalo sian debata di ganup. Panobaon manak perbingguota di bagas zorona doh dinganan na asingi isaran di parsikolan nang dijabu ala suadong do pegudung garejana dohot ala ni covid 10 matsairikot kita di bona ni taunon makka moleatehon pasu-pasu ni debata pangaramotion na sodang ni bohina asini rohana nang damena. Jakkom may sadarion di ari-ari naroon di tahun 2020 sadaon. Topot toktong ibana di bagasa permingguon rap dohot akadongatta sahaporsiaon. Ay disido ibana pasahat pasu-pasuna merhite akka naposona. Unang magabe matsohot kita maddohoti parsaoran panobaon tu ibana di gereja secara terbatas jaluduk tu protokol kesehatan nang dijabut tabi ala dipatupa pameretat pempatasan merpungu jakka inganan parsaoran ni natorop ay disido kita majakkon pasu-pasuna siala ni nameragam sidalian ay nang dipartikian covid 10 tarbahik kita do mardongaton internetisasi patupa ibadah online streaming dohot na asing nai majakkop pasu-pasuna ay disido hita majakkon pasu-pasuna marhite akka naposona. Amen tabe mardongat tangiang Ria Kristen Batak Protestan Ipurus HGBP Pendeta Dr. Robinson Butar-butar martangiang mahita. Mauliate ma rohanami diho ali Tuhan pardinggam basa nasay toktong marasini roha mamasu-masu nasay soktong rapok kami nasay manodakkon buhim tuhami asa say talupami Tuhan mangulu jala marhatawon di bagasan hahurangan nami na terlubii di portibion alai ala debata nasay mamasu-masu doho nasay mangaramoti doho gabi say diudut todo Tuhan ngulu nami di portibion ala digil hodo sian akka bangso na pinili mi asa say toktong mulak dohot gabi sitidangim di tonga-tonga ni portibion. Si pata juk do dakura jumihami tutu godangi pasu-pasum di ngulu namion. Ala si pata sai holan sias suhat-suhat perdagingon. Haadongon kemampuan keberadaan sai holas sianihami Tuhan mabay suhat-suhat ni pasu-pasum gabi patron gabi ukuran di bagasan ngulu nami. HP daholan ala namarasini roha doho. Ngulu nami ido pasu-pasu naubalga. Jala digil homa ngulu nami i. Songon nauk pinasupasum. Gabi pasu-pasu nang di tonga-tonga ni portibion. Nungahu porsiol liho kami Tuhan hatam. Na pinatoras
na pinatolkas ni iduk ni huriam puyi purus hakabipi na manguluhon huriam di sadok pertibion say parrohai parbisuhi hami satau hami Tuhan laho mangulahon mangatusi asa say radi ngulu nami mangeahi dohot majakkon pasu-pasum toktong marhitiak kaparsaoran parsobbaonon nang ditonga-tonga ni huriam. Tangyak konon nami ma Tuhan secara khusus huriam hagabipi pasar minggu. Nungabongok behami Tuhan tu tahun na baruon. Gudang nai Tuhan basam. Dak kasuhatak kami. Dak tarhatahok kami. Dak tardok kami manangaha ay dak tarbalot sami. Denggab masam di ngulu nami saliling tahun 2020. Daholan sidok mauliate mahami asa hurajumi hami hujujuri hami sudei Tuhan asa lampulin panguluyon nami parsobaunon nami jala asa say toktong pasahaton nami ngulu nami Tuho alanipos maroha nami songop pangaramot yommu di tahun noksal puih ubelga sani maholong ni roham di hami di tahun 2020 sadaon pasu-pasu sudi ruas ni huriamona li Tuhan ganuk rumah tangga ganuk keluarga gudang go Tuhan akan hasusan gudang akan asosak pikiran di ganuk rumah tangga baik peyalani parenggulu-nguluon baik peyalani parianak konon manangalani dia pei sayurupi Tuhan sude ruas ni huriamon satau Tuhan toktong mergogo jala say diingot mamuji dohop pasangapoko lumobi mangyahi mangalului pasu-pasu marhitiak kaparsaoran di tonga-tonga ni huria nang diak kaparsobbaonot Tuho tangyak konon nami Tuhan sude pardalanan ni huriamon diak kana kurang rangi hami naong hupikir hok kami horo Tuhan pangulu di hami pargogoi sadok parhaladom akan aposom rapor ruas ni huriam saboy Tuhan hulahok kami pajuwon ni huriami di tonga-tonga ni hurianami hakabipi pasar minggon tangya konon nami Tuhan sudi ruas ni huriam akan naong lansia tuk torok meribur rotutu Tuhan ruas ni huriamon naong dibilangan ni lansia naong lemoro Tuhan ajalna di hasyanganon moru gogona moru nang kapamikirionna lumobi ma Tuhan di partikianon matsay lungud dorohanami ala keterbatasan parjupangan dohot akan dua-dua nami nong medua nong lansiai ali Tuhan say pasu-pasu masuli ruas ni huriam akan nong lansia di tonga-tonga ni huriamon satoktong mergogo jala marhapor syaun natuguna sida pabua sudiru Tuhan tarpatu paho asasalpu Tuhan akan abirnit di sadok portibion karencana ni yanakon ni huriam namar sikola tok-tok Tuhan perbisuki nasida nasodapotak karezo Tuhan asiroham say patuduhon nakapar karezoan tu yanakon ni huriam akan aneng marsaka marbagas mardongas saripe ali Tuhan say homa napatauhon nasida sagabi keluarga na toktong marhabadiaon nasida say pasu-pasu akapar saripeon nasida gabiri penagok pasu-pasu doho dame diak katonga-tonga ni rumah tanggana atau ngali Tuhan tuho mahu pasahat nami hibul parngulun namion pakko basyon nami do panggulmiton ni ngulu nami di tahun 2020 sadaon marsanga magwarmu ala Kristus Yesus Tuhan nami amin. Tapuji ma Tuhatta tapasahat ma piliatta.
debata mual ni nasa pasu-pasu. Gudang do pasu-pasum na hozalohami na tau si halat sonon nami. Ima marhite akka panukpakmu di ulaun nami, keluarga nami, di huriami, nang negara nami. Ali Tuhan asim roham say palau ma virus COVID-19 siaon sian hami jala padao ma akka parmarani sian keluarga huriam bang sodohot negara nami jala lehom ma hadameon di sadok portibion. Di bagasan ngono nay baru beta mahita mamulus tahun nay baruon atong rapot Tuhan Yesus Kristus mahita badalani tahun 2020 sadaon. Ali di bata amanami na di Banua Gijang horo harorwani saluhut si lehon nadinggan dohot nasa uli basa na mauliutus hupasaat hami masyan nan lehom itu hami pilihan nami tuho say jalo magiwat na hutsus di zulum pasu-pasu may jalaramoti asa huparasyak kami pilihanon pati bulhon harajam muli tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohanami marhiti-hiti todim. Asalam hutad dahami gudang ni silehon-lehom itu hami. Salam gir-gir hami madok mauliate tuho. Marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tuhan debata naso marmula naso marpat sohotan debata na manoktong rodi sa liling nililing na naso ulo suda do akka taummu jaladang marparbulatan akka ariarim alay jepek jalagabur salpudo taon nami dohot ari-ari nami nung nga salpu muse sada taon siyan ari-ari nami alarek salpu anggo asini roham di bahini hupuji hami maho marhiti-hiti Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami alani gudang ni asini roham na pinasaha mu di hami tubona ni taonon matsay gudang dodengkan basam huzalo hami mani taon nok salpui zalahuingot hami du isa darion oppe mauliate marohanami tuho ala di pangulu jala di ramoti ho hami
dilehon ho si panganon dohot paruloson di hami, jala di pasu-pasu horo na niula ni tangan nami. Aku ni dilehon hodo hasonangan di luak nami di negara nami, jala di pahualo horo hami siap parmaraan, jala di ramoti horo hami di hagugutan. Toktong do dilehon ho barita naulii, manodangi hami, asa sanga hami paubahon rohanami. Aku ni dilehon hodo apul-apul tuna marsak, tuna matean, asa unang madili na sida. Molo hungot hami sudi pabahinan nami di tahun naksalpui, na maila do hami waing mararupoko. Ala juk magopo ari-ari nami, dohot asini roham hubahin hami. Ope bicat di sapuhokon waing tahun naksalpui siak kami, salpuhom masudi pabahinan nami na hurangi. Jala sisa sudi dosa nami, say hukupi mapabahinan nami na hurangi. Marhiti-hiti asini roham, diebati hodo hami manipak na sa tauni. Jala dida hodo lan na somar perbuin na dingkat di tonga-tonga nami. Say unang julutaba, say pasobu mahami mangulu, ang giya marperbuin na dingkan hami tuzuluanon. Huparhatopot tami do sudia sini roham, jala di bagasan haserepon dohot uduk ni roh hado hamin waing mangidu tuho, sahat tuho mahamion sudi, sai togu jala ramoti mahamion sudi, sai togu jala ramoti mahami di bona ni taonon, songoni gano pari, asa pujion nami maho di taon naroon, patuduhom magano pari tuhami dalan sidalanan nami, dohot siulon nami, sai pasu-pasu mahami jupa merpungu di bagas mon, di parsikolan, songoni dohot di bagas nabibi, sai tupangi sudi parzamita, pangajari, dohot na paturehon akan namarsahit, songoni dohot na pinasahat tu nasida, sai ramoti na manggonggomi hami, tatak masaluhut na tarsosak, na pugus, na dangol, na somarama, na nilian ni halak, unang loas nasida hona rupa, alay patuduhom matu nasida asini roham na somat sohoti. Asa marlas ni roha hami sugut di hasonanga di labungmu, di inganan nahot, ala ni anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Alia manami dari banua gijang, sai binorbadia magwarmu, sai roma harazaumu, sai sauk malomo ni roham di banua tongon songon na di banua gijang. Lehom matuhami sadarion hangulua siap hari, sisa madosa nami songop panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Una kami togihon tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Mahamuri bakasad dami, jalo hamuma pasu-pasu sian tuhata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatamaho. Di sodakon Tuhan debatama bohina tuho jala sayasima rohana midaho. Di dopakon Tuhan debatama bohina tuho jala di pasaorhom madamena tu todim.
Oras madihita dihamu manami ina nami dengan saha porsiaon. Memang si roha nami apalah si holdo neng masih jalan do hamu amanami nanami sudi ruas alai ala protokol kesehatan mardala do penuaing unang adong mencegah kerumunan di pintu keluar marsi jalan di bagasan roha mahita saha matabe siak kami saluhuna sudi padita dohot parhalado tuhamu ruas ni huriha KBP Pasar Minggu. Selamat tahun baru madihita. Horas.